Fizzo nawe arayishira ku mbuga ziwe asanzwe gukoresha, ariko wewe Big Fizzo mu mwanya muto kandi mu minsi mike gusa aca arayikura kuri za mbuga ziwe. Kuri Instagram ugiye ku Instagram ya Big Fizzo kumbure nimba yo nayisubiza ko mu nyuma tumaze kubwira ino nkuru nta ubizi, ariko ubu tukubwira ino nkuru Big Fizzo kuri Instagram yiwe picha ari kumwe na Lolilo bambaye udupira twirabura inyuma ya festival ya teguwe na Bantu Boy, yarakuye ko iyo picha. Ariko ubundi Fizzo we mu nyuma akagenda bihari avuga ati je nta bucuti bwukomeye bwari hagati ya jewe na Lolilo uretse gusa ko bwari bugenzi busanzwe, ati nimba we yagenda bifata nk'ibikomeye ariko je nabona umengane bisanzwe. Urashaka amakuru mashasha meza kandi agezweho? Fyonda subscribe kuri Ami Show TV. Amasanamu meza akoze ku binga budasanzwe. L trending iriho ku bwanyu. Barindwi mwifuza indirimbo zikoze ku binga bwa none. Good mixing and mastering. Ghana Key Records. RTB with the key to success. Hello nshuti bagenzi mubandanya mukurikirana ibiganiro bica kuri Ami Show TV. Twizere ko mumeze neza aho muri hose, haba hano mu gihugu cy'u Burundi, haba abari mu mahanga hanze y'igihugu muri rusangi. Hama nuko kandi kwa kundi nyene tubandanya tuja inyuma ya kamera ari uko tukuzanira amakuru ameze neza, amakuru ari update, amakuru ari ku mwanya kwa kundi nyene. Nijwi wamaze kumva ni Rosi presenter ku mazina nahawe n'akazi kiwanje, ariko ku mazina nahawe n'abavyeyi nuko nitwa Rosi Nahayo. Ku rundi ruhande maze kuja inyuma ya kamera imbere ko ndakubwira iryo ngiye kukuyagira nuko ndakwibutsa wotere bwakore subscribe uyikore kugira ngo uje mu rutonde rw'abambere bazo bararonka ibikorwa byacu, utibagiye gukora like ndetse ugire na comment ku byo uzoba wabonye, hamwe utibagiye kandi gukora share ku nshuti n'abagenzi kugira ngo nabo nyene bashobore gushikirwa nuko bimeze. Hama ku rundi ruhande tuza guhera ku nkuru iyahe wanashaka, ni nayo nkuru yonyine tuza kuyaga kuvyerekeye abaririmbyi babiri baba legend. Abaririmbyi babiri ni legend ariko naba legend mu gifaransa, ni kuvuga ko rero ni legend. Abaririmbyi babiri biyita ko aba legend, biyita ko aba legend, biyita ko aba legend. Ni Lolilo mzizi wajiwe Ntare ngo Simba Ntare cyambara Burundi, amazina yahawe n'umuziki yo yose, ariko ubundi ni Nasor Salom ku mazina yahawe n'abavyeyi. Akaba ari kumwe rero kuri no mwanya tuvuga ko ari na kabifu ariko katazwi n'ukuntu kaje, ariko katazwi neza na neza ko gahari. Igituma tuvuga ko ari kabifu ni kubera ko bari kumwe rero na Big Fizzo ariwe Mugani Desire Badadandem Ndugwe Desideratus double album canke double album. Nawe nyine urumva ko amazina menshi yahawe n'umuziki nka Big Fizzo, ariko Mugani Desire ko mazina yahawe n'abavyeyi. Bena Lolilo rero nabaririmbyi kuva na kera barabagenzi, aho ndetse byaboneka yuko bagendana cyane, ndetse no ku ndirimbo za Lolilo nyinshi yagiye arakora za video, harimo za Saga Plage n'izindi nyinshi. Lolilo yaziririmba akora ama video, habonekamwe na Big Fizzo. Ico gihe Big Fizzo kandi habonekamwe kandi no muri yitwa Uncle Crazy uwatabarizwa mu gihugu cy'u Burundi. Ariko rero biboneka ko Big Fizzo na Lolilo bari bafitaniye ubucuti budasanzwe n'ubugenzi budasanzwe. Kuri no mwanya nubwo bucuti burabandanya bukomeza buboneka, ariko nuko buboneka rimwe na rimwe ugasanga ku wundi mwanya hariho beef igiye kuboneka, ugasanga hari utuntu n'utundi tugenda tubaciramo. Bari bamaze iminsi batavugana neza, aho ndetse Big Fizzo amaze gusohora indirimbo yitwa Ubusa, Lolilo yaraje aravuga ati nanje ngiye gusohora indirimbo yitwa Ubusa ariko ndayishira mu gifaransa nite zero. Ati bamwe baragiye barasohora Ubusa, aho yashatse kuvuga ko ari Big Fizzo yaranyibye itayito y'indirimbo, ariko nanje ngo nzosohora indirimbo irenge ijya uku nuko amazina menshi, amajambo menshi kuri Lolilo. Ariko ntibyabujije ko Big Fizzo ahamagara izina rya Lolilo muri festival yari yateguwe na Bantu Boy muzi kwirongowe na Big Fizzo nka CEO canke Chief Executive Office. Ariwe Big Fizzo rero
rero ngaho festival yari yateguwe kuba ku itariki ya kabiri ya gatatu ni ya kane ukwezi kwindwi ni ukuvuga ko rero yabaye kuri jardin public ndetse iba no kuri Place de l'Independance yari mu ntumbero yo kwibukanya ndetse no kuryohererwa hamwe n'abaririmbyi bandi bagenzi be ba Big Fizzo abarundi muri rusangi mu kuryohererwa hamwe ukwikukira ku Burundi. Vyumvikana ko ni festival yakozwe iminsi 3. Vyumvikana ko rero abaririmbyi barahamagawe ni benshi ariko izina rya Lolilo ntigibagiwe kuri ba Big Fizzo baramamagara Lolilo araja kuri stage. Inyuma y'ico giteramo cha festival ibiteramo bitatu vya festival vyakozwe na Bounty Boy niho hagiye kuboneka rero picha ya Big Fizzo yatanguwe ishigwa ku mbuga zikoreshwa na Lolilo. Iyo picha yari kumwe na Fizzo na Lolilo bambaye udupira twirabura. Inyuma y'amasaha atarenga 2 nkuko tutibagiye Fizzo na warayishira ku mbuga ziwe asanzwe gukoresha. Ariko wewe Big Fizzo mu mwanya muto kandi mu minsi mike gusa acara yikura kuri za mbuga ziwe kuri Instagram ugiye ku Instagram ya Big Fizzo kumbure nimba yo nayisubiza ko mu nyuma tumaze kuguha ino nkuru nta ubiza ariko ubu tukubwira ino nkuru Big Fizzo kuri Instagram yiwe picha ari kumwe na Lolilo bambaye udupira twirabura inyuma ya festival ya teguwe na Bounty Boy yarakuye ko iyo picha nta wuzi ico bisigura nimba yari yayishize ko kugira ngo aryoherere Lolilo biboneke yuko bari bateguranye igiteramo kugira ngo bigende neza yari yamuhamagaye kugira ngo aze kubafasha hamabi ni yaheza kubafasha bice birangirira ngaho ubucuti burangirire ngaho nta ubizi kuri no mwanya rero ariko kuri Lolilo ugiye kuraba iyo picha ya Instagram kuri Instagram ya Lolilo uraza kuyisanga ko ariko ugiye kuri Instagram ya Fizzo nta yiriko mu gihe Lolilo yaratangiye kwishira ko Fizzo arishira ko mu nyuma hama Fizzo arasubira arayikura ko bukuru no mwanya tuvuganya kwa Big Fizzo tuvugana nta yiriko vyumvikana ko rero hari hakantu kinyegeje hagati ya Big Fizzo na Lolilo mu gihe tuzi ko ibiganiro Lolilo yagiye arakora yagera avuga yuko Fizzo yari umugenzi wiwe wa cyane aho Lolilo yagenda aramutiza n'imodoka impuzu bakambariranira ariko ubundi Fizzo we mu nyuma akagenda bihari avuga ati je nta bucuti bwukomeye bwari hagati ya jewe na Lolilo uretse gusa ko bwari bugenzi busanzwe ati nimba we yagenda bifata nk'ibikomeye ariko je nabona umengane bisanzwe uwo ni Fizzo yagiye arayaga ku binyamakuru kimwe mu binyamakuru bya hano mu gihugu cy'u Burundi tudashimye kuvuga izina ariko ubundi iyo bikenewe kiraja habona ariko ubundi hariho n'ikinyamakuru kandi ico nyene kinyamakuru cyaravugije Lolilo aravuga cyaravuga Lolilo aravuga yuko Fizzo yari umugenzi we wa cyane cyumvikana ko rero abo hirya Lolilo aravuga yuko ari umugenzi wa cyane inshuti biki ariko hagera kuri Big Fizzo akavuga ati bwari ubugenzi busanzwe uko bimeze nk'uko aho ni kuri show ya Bounty Boy show zateguwe festival ya Bounty Boy aho urumva ko picha imaze kuva kuri account ya Big Fizzo account ya Instagram no kuvuga ko rero hari hakantu kinyegeje hagati ya Big Fizzo Badadandem na Lolilo Simba Ntare cyambara Burundi. Turava kuri iyo nkuru turaja ku nkuru tukikuri abonye nariko urabona ko bamaze gutandukanya ku mapicha umwe akagumiza picha kuri account ya Instagram ari we Lolilo ariko kuri Instagram ya Big Fizzo kabura ko picha ariko iyindi nkuru nuko none tugiye kumenya iyo bifu canke ntituzoyimenye ariko ubundi ntitwayimeze tuzoyishira habona kubera ko hari igiteramo kigiye guhuza Big Fizzo Big Fizzo na Lolilo nubwo harimo n'abandi baririmbyi ni igiteramo kizoba ku itariki ya 25 kwezi kwindwi uno mwaka wa 2021 turimo kizoba gikomeye cyane kizobera muri Miami Beach hariho umuririmbyi yakomeye ava mu gihugu cya Tanzania yitwa Alikiba canke King Kiba uwo nawe akaba yahamagara no witwa DJ Chi ariko rero kaba hariho na The Fighter Production Happy Famba arongoye label ya The Fighter Production kwa Love ari nawe yamaze gushigwa canke gushingwa igikorwa cyo gufasha kugira ngo hategurwe neza iyo event canke ico giteramo kizokugwa ku itariki ya 25 hakaba hariho baririmbire nka Big Fizzo Lolilo n'aba Double J kiri ku akili n'abandi benshi ariko rero urumva ko bagiye guhurira kuri stage imwe mbega ko yamaze gukora picha Big Fizzo akura picha ya Lolilo kuri account ya Instagram yiwe
ariko Lolilo akaba yayigumije ko uwo munsi washo bazohurira kuri stage imwe nubwo batadodogira ku mwanya umwe wese azoba afise umwanya wiwe. Icyambere cyo tuzi gushika kuri umwanya muzoshake mu mpinyuze turazi yuko uwo munsi Lolilo niwe azotangura kuja kuri stage imbere ya Big Fizzo. Fizzo azoja kuri stage nyuma ya Lolilo, ivyo birazwi. Ni ukuvuga ko kijya giteramo kuntu giteguwe Alikiba azoja kuri stage nyuma ya Big Fizzo niwe azorangiriza igiteramo Alikiba. Bihindutse kumbure Big Fizzo arashaka kuja inyuma ya Alikiba nkuko twigeze kubibona ku giteramo cyande ca nka Mr Nice ntibagiye aho ubona ko bigeze gufata nkuko babikora ko Fizzo aririmba mu nyuma nkuko Neyiwa Mitego nako Neyiwa Mitego yarigeze kuririmba Neyiwa Mitego yarigeze kuririmba igihe yaza mu Burundi araheza araririmba Fizzo aracaraza mu nyuma. Ni ukuvuga ko rero nta wuzi ko niki giteramo cya Alikiba ashobora ariko kubera ko cyateguwe na DJ cyariwe yamuhamagaye Alikiba nta bucuti buhari hagati ya DJ na Big Fizzo, ariko The Fighter Production barimwo mu gihe Famba na Big Fizzo bafitaniye ubucuti n'ubugenzi, ariko ntibisigura ko Famba ashobora kuza gufata agategura ibintu DJ atashizemwo nawe icemezo yuko bishobora kuba nkuko Famba bishaka, kubera ko wabitunganyije mukuru ni DJ ava mu gihugu cya Nigeria, aho bivuga neza na neza ko asanzwe yivira cyangwa yibera mu gihugu cya Canada. Byumvikana ko rero kuri Alikiba na Fizzo aho nitwovuga yuko hari nka Big Fizzo ngo yotangura cyangwa yohereza kuko nta buzi programme muri abo, ariko icyo yimizo gusa nuko bizwi yuko Big Fizzo mu barinzi b'abarundi ari wazohereza mu giteramo kugira ngo hinjire n'imiburiburi umunyamahanga ari Alikiba. Ati none niba bicaye hariya kubwambariro cyangwa aho baba bateramiye bajya baririmbye mu kurindira ko umwanya wabo ugera, Fizzo ashitse Lolilo ashitseho ntibazokwicarana, nta picha bazokwifotozanya hariya muri Miami Beach. Reka turindire turabe, ariko ubundi byaba birayobeye ntawo vinjiramo cyane, ariko igituma Big Fizzo afata picha ayikura kuri account ya YouTube yiwe bari kumwe na Lolilo tuzokimenya natwe nitwakimenya, kubera ko twandanye turondera amakuru mu kubazana amakuru ameze neza tuzohava tukibabwira. Nimba mutari mubizi ibinda babariye bimeze uko account ya YouTube ya Big Fizzo picha bari bafotoranyije na Lolilo kuri cya giteramo cya festival cyangwa ibya biteramo vya festival ntayiriko, iyo picha ntayiriko kuri Fizzo, ariko kwa Lolilo iracariko. Mu gihe bazohurira kuri cya giteramo cyateguwe na DJ kuva muri Nigeria ari kumwe na The Fighter Production hano mu gihugu cy'u Burundi ariyo Epifamba manager, aho urumva ko bazogenda kuba bahurira ko aho rero ni haba hariho beef ya Lolilo na Big Fizzo mu nyuma cyangwa muri ino misi, aho tuzobimenyera aho tuzobishira habona kugira ngo mushobore kumenya igituma Big Fizzo yafashe picha ikura kuri account ya Instagram yiwe mu gihe bari bafise picha bari kumwe na Lolilo Simba Ntare Mzizi wajiwe. Hama nuko bimeze rero ni Rosi presenter kuri micro. Ndagushimire kuba wafashe umwanya wawe unyumviriza cyangwa udukurikirana wewe ku misi yose udahengishanya kuba uri kumwe natwe tudahengishanya kukuzanira amakuru ameze neza. Hama ndagusabe cyangwa ndakwibutse wewe utari bwakore subscribe uyikore kugira ngo ubandanye udukurikirana cyangwa uje mu rutonde rw'abambere bararonka ibikorwa byacu, utibagiye gukora share ku nshuti n'abagenzi kugira ngo nabo nyine bashobore baryoherwa natwe. Hama kurundi ruhande ugire like ndetse na comment ku byo uzoba wumvise cyangwa n'ibyo ukunda gukurikirana hano kuri Amisho TV. Nuko bimeze hama dusubire ku kindi kiganiro gikurikira. Bye bye. Urashaka amakuru mashasha meza kandi agezweho? Fyunda subscribe kuri Amisho TV. Amasanamu meza akoze ku binga budasanzwe. L trending iriho ku bwanyu. Barindwi mwifuza indirimbo zikoze ku binga bwa none. Good mixing and mastering. Ghana Key Records. RTB. With the key to success.